Hello, beautiful people. Welcome to our channel. NSBC, Neelam Ritik Broadcasting Corporation. Donk, Neelam, azordi, nou topik se kwa, anfet? Kouma zot fini gete lor title, zot deza kone azordi nou topik se lor, anfin, pa topik, se nou video lor Guess the Makeup Price. Bon, Ritik pou guess makeup price, setadir nou bann makeup so price, nou gete konbien li gagne ladan. Eben, guys, bon, mo pa tro enn exper lor kote makeup, me mo ti fer enn video lor TikTok, mo ti makiy Neelam. Mo pa tro konn makeup, me touzour eti mo pou esey try and best, kouma dir, pou gagn rezilta ki Neelam pe expect avek mwa. Donk, seki pankor subscribe, subscribe! Ok, nou kat zot apre lintro. Ok. Ok, guys, vwala, mo'nn met mo bann makeup ladan. Ena diferan makeup. Ena bann high-end makeup ek ena low-end. Me laplipar se a bit average price. So, let's start. Kouma get sa, sa, kouma dir, mo pa koumans session deziem fwa. Pa grav. Ok. Bon, par ki nou koumanse? Let's start. Nou koumanse par sa. Makeup brush la. Pa sipoze pe trouve. Ok. To kapav dir mwa guess sa. Enn large powder brush. Powder brush. Met la. Mo kone, enn bann la pran tanponn, tanponn, si fer koumsa. Vwala, ale, guess the price. Wi, wi, la. Eh, pa tarde, to. Mo pe get so smooth, kouma ete, si li rough oubien li korek la. Few inches later. Oh, dapre mwa, mo panse konbien, enn 700 roupi, vwala. Non, mo pa servi otan ser enn makeup brush. Ok, wrong. Mo pa aste makiyaz. Guys, se 150 roupi. Ouh. Ale. Ok, regard la. Ok, deziem se enn powder. Ok, enn Stay Matte Powder, Rimmel London, so mark. Ok, guess. Setadir? To kapav trape, to kapav arete. Ok, mo kapav ed twa, mo dir twa kouma. Sa to mete apre fon de tin, non? Enn lapoud, wi, Stay Matte Powder, yeah. Enn compact powder, ah. Mo panse. Enn, mo kapav donn mwa enn ti, se enn average price, to panse enn lapoud pou ete? Enn 300 roupi, vwala. 350, 400. Sirtou London, aparaman, konbien, li kout anviron 5 liv par la? Exact. Se 250 roupi. Li'nn gagne, enn li'nn gagne la. Ok, next. Ale, twa swazir ki to anvi guess la. Twa swazir sa enn kout la. Mo pa kapav guess seki mo anvi, ta ki. Non, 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 twa, ale, twa swazir enn. Sa, mo konn enn tintir. Met lor zong. Wi. Gete, guys. Sa, se enn tintir met lor zong. Ale, guess so pri. So pri kanmem kout tan. Ok, se French manicure. Konbien to'nn dir? 100 roupi, vwala. Li pe dir 100 roupi, vous êtes à peu près, se 75 roupi. Enn 75 roupi. Ok. Not bad. Me mo pa aste kiksoz tifi mwa kanmem, ta. Ok, now, get sa. Sa se enn primer. Primer, to kone. Ok, sa se primer, mo kone, pas lor tol la, non? Non, Fix and Perfect. Parey, Rimmel London. Avan to, kan to finn met to moisturizer, zis avan to met to foundation, pou to prepare to vizaz, pou to foundation pran bien. Enn primer. Bizin mete verni so figir, verni. Met la pa tro figir, non? Pa grav. Primer. Ok. Ki rol la? Zis avan to met to foundation, to met enn primer. Vedir avan to rann pintir figir, to nek met sa lor to figir, enn primer. Ok, si to anvi met li kouma, yeah. Ok. Setadir sa, avan to pintir figir, to pas enn primer. Bon, anfin, zame mo tourn enn pintir figir, se mwa, mo pran plezir, mwa. Vedir, avan to met to soz, li fer. Vit, vit, vit! So pri, mo panse, li bizin dan le 200, 300 roupi. Exact, guys. 300 roupi. Not bad. Konbien to'nn gagne la? De to'nn gagne la. Ok. Now, concealer. Concealer. Ok, sa se enn concealer. Ale, mete kot so lizie, li, ok, se enn Match Perfection Skin Tone Adapting concealer. Ale, twa dir mwa. E parey, mem mark, Rimmel London. 150 roupi, la? 150? No, seriously. 300 roupi sa. Enn ti tube koumsa? Sa, non, se mark. E, atann, mo gagn bwat watercolor ladan. Be of course, watercolor, pa make-up. Be ki watercolor, se Rimmel London concealer, enn tre bon concealer sa, zot, mo extra kontan, depi toultan mo servi sa mem concealer la. Kan nou ti gagn, ti pran, non? Ok, next se foundation, guys. Foundation, je vais trouver. Ok, se Superstay 24 Full Coverage Foundation and Maybelline. Maybelline. Me Maybelline. Fete, fete, tousala, pa foundation, pa fini zistwar la. Non, me parski Maybelline, mo bizin zis Kouma ti donn lapintir, pe donn lapintir, pe donn kod lapintir, pe dir lapintir ki a lwil sa, verni sa, mat sa, diko sa, pe kone ki lapintir, mem pe dir, hein? Lapintir alo, pe donn detay ki kod referans tou. Non. Dir mwa fini la, dir mwa lapintir, lapintir fini. Pou bann la kone ki foundation. Ebe, pe dir mwa foundation, pa kone sa bann soz la, ena ekri wrap for your protection and hygiene tou. Dir mwa, res la, non? Dir mwa sa nimero barcode tou. Parski mo dir twa, ok, Maybelline, pou to kapav kone. Sa se nimero Angleter, la, fason. Maybelline, non, Moris, to gagn Maybelline. Bon, to gagn available Maybelline. Ok, pa grav. Mo bien kontan Maybelline. Dapre mo panse, mwa, enn fiyo 30 ml, tay, enn 500 roupi, vwala. Guys, exact. 500 roupi. 500 roupi sa, enn 24 full, se sa, si full coverage. Ok, next, not bad. Ok, this one. Ok, vous êtes, sa se enn foundation contour. Enn contour, to met contour la. Sa te fer bann highlight to figir, non? Pa highlight, to met contour, to donn definition to figir, koumsa la. Non, se pa mem, se pa mem madam Lachance, non, non. Zot. Ok. Non, anfet, si to apply tro boukou foundation, anfet, pa met sa, to figir pou vinn parey kouma bann stati madam Tissot la. Ok, dir, mo, kouma mo dir twa, li enn Madam Lachance. A bit of low end. Guys, kouma zot pe trouve, mo pa servi enn specific makeup, se like only Maybelline or only MAC. Mo servi Bon, finalman, every brand. Dir mwa sa deskripsion. Wi. Ofet, sipozeman, deskripsion, mwa ki dir ki bizin fer, non? Mwa ki dir ki bizin fer, mo aplike. Whatever, be to kapav dir, pa grav. Bon, to fini dir twa, se bon, mo pa dir ladan. Dir sa, se pri. 200 roupi, vwala. 200 roupi. No, wrong. Mo ti pey sa 100 roupi, mo'nn bien dir twa enn low end, ha. Ah, ok, mo pa ankor. Latet pa ti la. Ok. Pa grav. Bon. Bon, ale, twa mem dir ki nou fer sa. Sa? Sa maskara, non? Ena pintir lizie, ha. Pa pintir stil lizie, anfet, sa. Sa, mo panse ki fer, ha. Ok, ta mo dir. Mo fini dir pintir stil lizie, maskara, dir, ha. Wi. Enn maskara la, non? Wi, wi, exact. Bon, savedir sa, 75 roupi? No way. Ek enn, anfin, long lasting, setadir li fer long Me kan long lasting, li fer long, long price. Non, li fer to eyelashes paret, li donn twa full volume. Alor, se pa 75 roupi, mo donn twa ankor enn sans. 100 roupi? Mo favorite sa. 200 roupi? Non, 150 roupi. Ou pe doute, ha? Ok, next. Ok, twa. Sa enn bros ponpon la, ta ena pintir, met blush, ha, non? Wi, komie ete? 50 roupi? Non, akoz sa mo'nn dir get so mark. Ah, ok. MAC. Li pe prese vous zot. Mo pe zis dir, mo justify, ta ale MAC. Mete 250 pou nou. Enn MAC brush. 250 roupi? Yeah. Good, 250. Ok, next. Ok, this one. Twa, to pou dir nou ki nou fer avek sa, hein? Ok. Sa zistwar la. Green tea. Sa, to met to figir, to met to bann pe golden la, non? Ke to, li met enn lapoud, me to pa aplik li to figir partou. to aplik li dan sertin plas, savedir kot to le, koumadir, relief detay. No, no, no. Yeah, li pa enn, ok, get surprise, letan mo explik zot, pa sirpriz. Li enn compact powder, zot inn fer avek green tea. Sa, se kan nou met, nou fini aplik nou foundation, nou fini met nou lapoud, pou koumsi ena fwa kan nou met foundation, nou vinn inpe tro blan. Lerla nou met enn lapoud la, enn golden, li enn golden powder. La, li donn nou enn tint natirel. Ouais, me ti lor figir, se green tea, fer avek green tea, sa, li extra nice. Ouais. Ale, get surprise. Get surprise. Komie to dir? Non, seriously, get surprise, to pa dir. Surprise, 200 roupi? Wow, exact! 200 roupi, not bad! Ok, this one, guys, si ankor enn fwa, mo kouver. Sa enn tanpon. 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 Tanpone, tanpone. Sa to pran dan lapoud to figir la, non? Pa lapoud, foundation. Pran la. Ouais. Sa, enn foundation. 50 roupi? Enn foundation, se sa. Sponge. 50 roupi? Apepre. 75 roupi? Exact, zot 75 roupi. Se enn foundation apply tool. Wi, to kone, enn sponge. Ok, next, lipstick, my favorite lipstick. Ok. Matte liquid lipstick. Ok, guess the price. Ok, matte liquid. Kouma ki bwat sa? Te la, mo gagn latet. Li krem bwat la. 50 roupi. Li enn low end. Komie ete? 75 roupi? Non, guess. Ta, enn lekrim made in China ladan ta. Wi, be, wi, pa 75 roupi. Lekrim made in China kanmem. Pa sa vedir 75 roupi. Me pa grav, mo deza servi rouz a lev 50 roupi tou, e li bien extra bon, zot, li so kouler. Me mo pa met sa la, zot, pa sa kouler la. 100 roupi? Non, 150 roupi. Hein? Eta, e. Get li, get li, sa longer la, li long akoz sa. Get so longer. Get sa bann kouler to pe bizin la, ta. E, de watercolor, ou gagn pak ladan, ah. 150 roupi, ou gagn sa kouler, ou met kouler la. Ok. Sa, vous êtes, ok, dir bien ki ete sa. To mem to dir. Se enn rouz a lev. Ok, vous êtes, ki ete, ale, ale. Twa, guess, dir ki ete. Rouz a lev mem sa, non? Oubien rouz a pie sa, la? Non, pa rouz a lev sa. Mo get enn kou, twa, ki ete la, to ki, dir mwa ki ete, ki ete. Pa dir twa, guess. To pe cheat. Sa enn eyeshadow, ah. Li fini li, yes, enn eyeshadow, komie ete? Oh, se mwa, kwa. Made in China, non? Eh, 150 roupi, voilà. 150, 200 roupi? Yes, 200 roupi, vous êtes, enn eyeshadow, enn cream eyeshadow. Mo extra kontan, vous êtes mon favorite, ha. Si ta mo favorite, mo pa met li souvan. Mo gagn sagrin pou met li. Li pas te ou fini, sa? Yes, mo gagn sagrin. Ok, this one. Ok, ale, dir ki ete sa. Tro fasil la. Ki ete avan, non? Tro fasil la. Tro fasil sa. Kouma ki ete la? Eyeliner pen. Exact. Tchou. Montre bann la, mwa, ete. Pa bon, atann, fini. Ki fini? Pa bon, se istwar la, mwa. Bon, savedir, sa, mo panse, li pou kout dan le, kouma sa? Enn low end, ha. 75 roupi, voilà. Non. Fail. Guys, 150 roupi sa. Eta, e, to kone ki mem bwat to kone ti pou gagn ladan la? Ou pa enn tier figir, ou pa sa dekor tou la. La, se bwat to kone reste. Vous êtes, enn eyeliner, nou pou gagn 50 roupi. Pa enn ti, e, la, mo ti pou donn enn pinso ot. Fer pwint net. Ok, now this one. Ok, sa, se, ok. Ok. Sa finn fer blush la, non? Yeah, blush. Se de blush. Ok. 250 roupi. Exact, vous êtes enn three blush. Trwa kouler ladan, ena. Ena trwa kouler ladan, vous êtes. 250 roupi. And the pinkish one is my favorite, vous êtes. Ouais. An fet, ti ena pou deryer, mo trouve. Oh, you, hey, bon, ti fè ti. To pa bizin fer koumsa. Ale, ok. Another one now. Sa, se enn blush mem, ha? Yeah. 500 roupi, ha? Non. Se 150 roupi. Sa, se enn naked blush pou zot. Li pa, tou li la? Non, li koumsi li pa otan pigmented la, fonse, kan zot mete. Nice and very natural, semi-naked. Ok, now. Deziem semi-touni. This one. Sa, si to, sa, non, to primer. Non, pa primer, to sa. To guess, to dir. Non, to sa, sa. To pou dir mo, to highlighter. Oh, nice, yes. Highlighter. 300 roupi? No. 250? To'nn fini perdi. Ok, zot, sa se 150 roupi. Enn mink pink highlighter. Zot, mo extra kontan. Mink pink. Pink, mo kone, mink, mo pa kone ki ete, ha, zot. To kone ki vedir mink? Mo pa kone, mwa. Mo pa sa. Ok, now, this one. Ah, fode travay enn de kou met lapoud, sa Bedou kone, ah. Zot tou kone dan to sak ti ena lapoud. Ok. Ah, Bedou si kone, ah. Ale, gete, dir, explik bann la ki to pe trouve. Sa se enn, bon, koler sa. Compact powder. Li mem parey malabala, mem, kan to figir tro blan, to kapav, mo dir, refer li vinn dan to tin ki to anvi mete, san ki to tir to foundation ek to lapoud laba la, to refer li dan to netayan. Savedir li pou bizin santi bon tou. Savedir li pou kout twa dan le 350, 400 roupi. Yes, exact. Zot, enn high definition mineral makeup compact powder. Mo extra kontan, hein. Li one of my favorite. Zot, mo montre zot. Parey, li ena lapoud a bit of golden. Mo pa tro kontan lapoud blan. Mo kontan golden, li donn mwa enn natural look ki a bit near to my complexion. Ouais, c'est vrai. Ok, next again. Ale. Tintir, non? Dir, gete, to ti koz boukou. Ale. De twa Sweet Kiss. Zame mo'nn gagn kiss ar sweet. Santi bon, ta. Be akoz sa, mi dir romantic sweet kiss. Strawberry, voilà. Pa strawberry, ha. Ouais, ben, dapre mwa, mo estimasion, mo trouve anviron li pou kout dan le 150 roupi. Exact, 150 roupi. Enn Lip Sweet Kiss Color Perfectly Matte Lipsticks. Guys, mo servi toultan mat. La, mo toultan pe servi zis mat. Mo pe servi, I mean, I don't know, se pa mat. Toultan pe servi mat, wi. Ok, next. Next. Yeah. Bake It. El dir zot ki te ale, mo montre. Bake It, mo kone se pou lafarinn petriye, pa laboulanzri. Te fer kwison, hein. Yeah. Lafarinn. Pa grav. Lafarinn, to kapav kopinn dan sase, non? Sa mem, bon. Sa mem lafarinn pou pise ek sa. Shine Control Velvet Matte Finish, no, matte finish, oil free. To figir li pa vinn oily, oily la avek sa. Ok, nice. Primark. Oh, sa, ti pran gete, ah. Right? Primark. Ale, dir mwa so pri do. Mo panse so pri pou kout twa dan le, li bizin anba 500. Pa dir mwa li anba, li, selman dir twa li enn a bit low end. Ouais, 250, 250 roupi. Non, se 150 roupi, zot. Mo extra kontan, la, mo extra kontan. Eh ben, dir anba 500, non? Ok, sa, mo dir apre, mem aster, ok, sa, very, kouma dir, occasionally, mo servi li, mo pa servi toultan, kan mo trouve enn Bake It setting powder, kan zot inn fini met zot foundation tou, zot pou trouve enn Shine Control Velvet Matte, setadir li donn zot enn tin, kouma dir, enn bit shiny, sirtou kan zot ena pou al enn night out, enn sware, lerla mo met sa. Extra kontan, ek zot pou trouve, zot pou remarke, tou kiksoz, tou mo makeup, ziska mo foundation, se li mat, parski mwa mo skin very, very oily, alor mo bizin servi tou prodwi seki mat, oil free. Twa to skin ki ete? Oily, bon, hein? Ah, oily, te good. Akoz sa, to se bon makeup, mo dir ki fer makeup fini, zot, tou makeup fini. E ta, e. La, se bann listwar la, dayer, yo kone pa, kone pa, se pa servi, ah. Ok. This one, ankor dan so bwat, mo pankor servi. Sa mo'nn fek aste la pou zot. Ok, to kapav ouver li, gete. Li enn high brand. Kan zot pe trouve, zot, mo servi diferan brand, mo pa servi stick to one. Kot ena sales. Chanel. Kot ena bon marse. Chanel, boukou de tan. Sa mo aste. Chanel pa otan bon marse, mo kone. Wi, mo aste inpe, me kouma dir, laplipar zot pou trouve kot ena promosion. Hey, to pe manz mwa, li pe manz mo lapoud. Seriously, pou zot. Seriously, Belela. Sa, li bizin kout dan le 950 roupi, 1000 roupi. Chanel vann ser. Yes, li vann ser, me mwa, mo pran li dan enn pri kan ti promosion. Alor, sa mo rouver li, to'nn ferm li. Alor, se 600 roupi pou zot. Waw, mo bien kontan so bwat, Chanel, so bann, so kit, kouma li fer la, extra nice, extra kontan, golden. Ok, Chanel Paris. Ok, now, this one. Ok, ki sa? Se Napoléon. Enn ti purse pou twa. Napoléon, ala Napoléon. Enn purse. Mo fer pou fer mwa sa. Me portfey. Non. Mo dir twa make-up, nou video lor make-up. Alor pa pou enn portfey, ouver li. Ok, Matlo! Kafe ot sa. Get kouler la, vous autres, kafe ot. Lapintir reste pou enn an. Ay, la bese la. Be normal, ena tou kouler available. Ay. Vous êtes pas dans le souk. Hey, dir pri la, deor, pe tande, ki te vous êtes nice. E, tay, get sa, ta, get komie kouler, ankor sa, me ena otan kouler, kouyon. Me obviously, ankor, si, komie kouler ena? Set kouler, wit kouler, ena apepre. Later 24 kouler, si mwa donn mayo. Ki nou? Fer vit. Enn, de, trwa, kat, sink, pa konte enn fwa, hein, dir pri. Enn, de, trwa, kat, sink. E dir isi, non? Enn, de. Ki to panse li pou vann li pou pri, pou komie kouler la? Se 11 fwa enn, de, trwa, kat, sink. Te 55. Ta, ena 110 kouler ladan, kouyon. Guys, ena 110 kouler dan sa zistwar la, vous autres. Diferan linz, diferan kouler. Diferan linz, ta, e met nwar lor partou, nwar lor tou kouler, ha. Ta, ena bese la, ta, kafe ot, ha. Pa konn so pri, mwa, komie, 10 000, 10 000, voilà. 10 000 roupi, ou pa aste enn make-up. Seriously, zame. Vous êtes, Miss Doozy, tann so nom. Seki mo kontan, li bien pratik, li fasil pou rant dan handbag. Fasil pou trap, so kapav even trap li kouma enn purse, personn pa pou kone make-up, ha. Ok, dir so pri. To pe dir 10 000, to konn. 700 roupi. Exactly, 700 roupi. Wow, not bad. Not bad. Ferm li bien, ta. Non, me soke, to konn so pri. Mo ena inpe. Ah, ok. Sa enn portfey, vre. Ena, li paret enn portfey, enn lor. To kapav get telefonn tou ladan. To kapav get to bann. E, ki demars sa? E, mo pa dakor, ha, mwa. E, get sa enn kout, vous autres. Enn pa ti ase, mo deza, mo, vwala. Ena, li vinn form fler tou. E, sa la, sa. Exactly, akoz so form fler la. Non, ena kouler ki pena ladan, ena la, ena pe 10, 15, 20. Tann la. 16, 16, 36. 36, plis ankor 36, ki fer twa? Kalkilatris mo bizin la. Pa bizin kalkilatris, dir komie so pri do. Tann, 36 fwa 3 bizin fer la. Tann, mo tann la, hein? Komie? Seriously? Mo pou dir zot la, bann dimoun. Komie kouler ladan la, hein? Bon kouler. 36 fwa 3. Ta, 108 kouler. E, sa la, inn kas rekor, ta, 105 kouyon, la, 110, ta, la, 108 tou. E, mo gis de palet, la, li vinn 110, ta. Vous êtes, gete zoli, la, li form fler, so dekorasion. E ki fler la, ki to tanponn lor figir, ha, ki sa? Li estonp fler lor figir. Ah, nef, vous êtes, mo pa ankor servi, gete so trouv so plastik ladan. Mo kontan li kouma enn purse. Ale, dir so pri. Sa bizin lor 600, wi, vwala. Sa la pli gran, 700. Ena pli, obviously, pli bon marse. 450. Ouais, to bien dir. Enn 350, 400 mo bliye, me apre la. Zot ti bien pratik, enn purse. To trouve, mo kapav met enn rob sa kouler la. Aster mo pe panse, zot, mo kapav servi sa kom enn purse. Ki to pe sagrin enn sel kou, to kone konbien tan pou servi sa la? Hein. Ankor de mo ena. Eh ouais, li konsi. Pou servi pou ale, ta to pou fini. Make-up la pou reste. Ok, zot, enn lot ankor, enn palet. Ankor? Eh, la ena problem la ki. Ou la, sa kouler la, ou ankor palet ou vini, ou dimoun matlo, enn palet, mo dir, oh, pe banana. Mo ki sa pa met dilo ladan, sa mem tou. Atann, ala. Get sa enn kou, zot. Ou fer enn desin, ou gagn desin miltikolor. Ou fer enn desin metal, ou pran kouler gri la, ou pran kouler gri la, ou pran enn feray, li vinn enn vre feray. Atann, mo dir zot gete la. Ena kouler lor tou. Pena pou melanz kouler, ou fer kouler lor. Ena kouler lor ladan. E tou kouler ena enn ti soz ar li, enn ti Be sa mo pe dir gete. Glitter ladan. Exactement, glitter cream. Sa kan zot met enn sware, zot kapav mete, zot vinn met zot eyeshadow, zot kapav pran li ek zot. Sa ta. 500 roupi. E ankor zot enn biodegradable glitter. Ouais, 500 roupi. Enn biodegradable. Kouma 500 roupi? Setadir li eco-friendly. 500 roupi? Atann, mo explik zot. Li enn eco-friendly eyeshadow makeup. Alor, donk, si posib, zot kapav pran bann eco-friendly makeup, very nice, pou lanvironnman, li bon. Non, pa 500 roupi. 200 roupi? Exactement, 200 roupi mo ti pey sa. Trouve pa ser. Ah, ekout, fini montre 10 kou, ou montre la. Non, me montre zot, ale, sa ki ete la, ale. Mem parfin, atann. Gete, explike, dir. Nika Matte Setting Spray. Setting? To figir ki ena boulon, ki ena boulon pou aret spray, to figir ki sa? Dir, mo dir ki ete la, to pa kone ki ete la, to. Bann la kone, zot. Mo pa kone ki ete la, mwa, setting, setting. La, mo kone, me kan Atann, mo explik twa. Ki ete la, bann delwil kouma? Non, kan nou fini fer enn setting spray, kan nou fini fer nou makeup, ena fwa, kan to met la, to spray lor to figir, and li set to makeup. Savedir, si ena bann imperfection to fer to makeup, li pou set li pou twa. E li fer to makeup last longer. Usually, si to ena pou al enn fet or whatsoever, sirtou bann dimoun seki travay, gramatin zot fer makeup, zot anvi zot makeup tini, me zot servi enn setting spray. E zot, mo servi seki aloe vera la. E parey, li still matte mem. Mo servi seki matte. Oil free. Ale, dir konbien, ha? 500 roupi? No, 200 roupi. Eh, ta, eh, atann, mo apre ki rene ankor la. Fini. Pa ni la, sa, non, la. Non, guys, ok, fini, so. Ouais, mo pa tro kone bann zafer, parski dayer, mo pa aste bann ki sorti fim pou mwa. Apar Bebe Lou ek Denovan kone ki mo met lapoud ek lakrem pou fer Pa zis bann la kone, zot tou kone. Ouais, zot tou kone aster, mo finn get mo video YouTube. E seki ankor pli bizar lor la. Eh, ou fini makiye pou met ankor? Non, me met setting spray la, enn kout tar. Ou vinn mo figir, ta, ou met li. Vinn met pou twa. Non. Mo va spray, me pa sa pou twa. Ale, koze. Donk, hope zot inn like video la, zot inn kontan video la. E Nilam, pou to dir twa? Comment, bann tifi sirtou, zot dir nou ki bann makeup zot servi, ki bann brand zot pe rekomann nou, nou servi. Seki zot kone. Rekomann nou, nou rekomann twa servi. To osi to servi makeup parfwa. Wi, sa poud ek lakrem, sa. Exactement, zot kapav rekomann. Mo pa met blush, mo pa met, mo dir ata. Ki makeup zot kapav rekomann? Concealer. Ki powder zot kapav rekomann? Concealer. Concealer. Ouais, sa mem. Concealer. Ki powder zot kapav rekomann, Hrithik, Cusson, Johnson? Apre to soz la, to verni, to figir la. Sa, verni, non, sa, sa. Plesi primer, pa verni. Ouais, sa mem primer, ouais, sa mem. Bon, sa tolie ki servi la, ta, sa, pint ki servi sa. Bon, pa grav. Bon, mo pa kone ki bann mark zot servi, mo pa kone, me met dan komanter anba ki bann mark zot servi e ki bann prodwi zot servi dan sa bann mark la. E se tou pou mwa. E seki pa ankor subscribe, Don't forget to like, share and comment. Comment and subscribe. Subscribe. Bye bye. Bye, guys.